Dapat lumayan. Wuhui. Wader bro, wader. Lumayan wadernya gede-gede. Baru pertama. Ayo masukkan. Colek kembali umpannya lalu lempar. Ya, Bang Jack lagi colek. Dapat bro. Lumayan itu ikannya tuh. Kelihatan. Mantap, Bung. Cakep. Dapat 2. Iya, masuk kembali. Wih, Mang Kojek, lesot deui, lesot deui. Wah, gue dapet bro. Woi, mantap. Dapat nilem but. Woi, menang oi. Laris. Ada menang, dak. Ada menang, dak. Imut ikannya bro. Bagus. Lucu.